vamos a tener ahorita. Cansada, Runa. Ya llegamos. No sé, esta salida traía lluvia, ¿no? En 200 metros, gira a la izquierda con dirección a Avenida Pedro Urruti. You, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh,
Everything is like a test. I better not text or I'll come off desk. ¿Qué encontraron? No, pero el palo no es para jugar, es el palo guía, Rona. ¿Qué encontró ahí, mami? Me lo sacó en hoja. Ajá. Ajá. Modelo de verano, excelente. Una mesa gigante. Ajá. Un perro de lago. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes. Like a time, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Me olvidé las pinzas, pero gracias a que sé comer sushi, improvisé con dos palitos. Hacemos así. Hicimos una pinza estilo sushi. ¿Estamos? Aquí estamos pasando fin de año en el camping. La casona. Esto es Chascomú. Interesante lugar. Gran arboleda. Y aquí alquilamos unos dormi, nuestra nave, aquí siempre firme. Hemos venido a remar. ¿Y quiénes están allá? ¿Quiénes están ahí? Ah, Ronnie Grace. ¿Esperando el asado? Sí, dice Rona. Visión nocturna. Talento.
talento de asador. Hoy con Sushi Outdoor. Puedo olvidarme algunas cosas, pero no todas. Esto es nuevo, impecable. Me encantó este tema. Me encantó esto. Solucionado el problema de cómo tenerlo cerrado. Maravilloso. Impecable. Sal de campo, fundamental. Cuchillito. Siempre tenemos alguno, mucha utilidad. Copa de gaseosa. Y dos entrañitas para hoy. Tranquilo. Dale. Nunca me olvido tampoco esta parrilla plegable, porque tengo varias y tengo una en la cocina del auto. La cocina del auto. Esta que nos preparamos acá, tenemos de todo un poco para no quedarnos pagando ante una salida de emergencia. Tenedor entre esas tablas. A ver. Impresionante. Hemos recuperado nuestro tenedor outdoor. Muy bien. Se ha ganado un premio. Una zanahoria para la mami. Chocolate, por favor. Muy bien, impresionante. ¿Qué le parece, Rona? No puedo creer que se te haya caído, idiota. Muy bien, bueno, impecable ese equipo. Bueno, que reconstruir el gancho que te desarmé. ¿Qué? El gancho de tu cocina, obvio. No. Creo que era algo así. Sí. Perfecto. Creo, no sé. Tenedor recuperado.
se dio el primer chapuzón. La vimos nadar. Y ahora van a secarla. Ahora la van a secar, mirá. ¡Oh! Tiene un equipo completo, una asistencia mayor que me lo lanza. A ver. Ahí está, mirá. Ni mi Olan tenía tanto equipo técnico, tomá. No, pero ¿eh? Está contenta, quiere volver a nadar. En un rato. Eso casi me llevan a un psiquiátrico con esa salida de baño. Vení, locura. Vení, loca. Hay gente, la salida de baño como el padre. Faltan los bolsillos y el cinturón. Bueno, bueno. Este es la salida caro. Acá hay un perro jugando con una botella, pero yo pensé que iba a querer comer unos 9 de oro. Pero parece que no quiere, o quiere, a ver. ¿Quiere? No quiere. ¿Quiere? Sí quiere. Vamos, venga. 9 de oro. Entonces hace el mate. Ahí estamos. Ya le vamos a sacar su chaleco. Para secarlo allá con la canoa que le hemos puesto contra esos árboles, contra ese árbol, para secar todo así.
a faltar la mugre humana, sí, en todos lados. No entiendo por qué somos tan sucios.
Cuando sabe que hizo alguna macana, empieza a repartir besitos. Perro comprador como pocos. Por el mate.